Sekretáriu Estadu Arte no Kultura akompaña husi reprezentante UNESCO Jakarta hala'o abertura ba espozisaun Women's Voices Public Space, ka feto sira-nia lian iha espasu públiku, ne'ebé ho téknika arte oin-oin halibur feto artista sira husi Myanmar, ne'ebé reprezenta etnia, relijiaun no esperiénsia ne'ebé variadu, hodi hato'o sira-nia realidade moris loroloron, luta no mehi sira liuhusi forma arte ne'ebé forte. Tersa-feira kalan, iha Fundasaun Oriente, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão hateten, espozisaun referidu realiza tanba servisu hamutuk ho Parlamentu Uniaun Europeia, ne'ebé destakadu iha Myanmar, hodi espresa arte liuhusi situasaun sira ne'ebé akontese. Governante ne'e subliña, espozisaun ida-ne'e atu promove arte ligadu ho situasaun sira ne'ebé akontese iha Myanmar. Obrigadu. Primeiru agradese ba señora Lena ho ekipa tomak ne'ebé maka iha Timor-Leste, servisu hamutuk ho parseiru sira lubuk ida, halo espozisaun, halo filme ne'ebé maka durante ne'e ita-boot sira akompaña, filme ne'ebé mak lansa, servisu hamutuk ho sira iha Jakarta, sira iha Singapura, sira iha Malázia, lansa ona apoiu espozisaun sira ne'ebé mak ho inisiativa para atu promove liután promosaun sira ne'ebé maka ba liuliu, ida agora daudaun espozisaun ida-ne'e atu ba servisu hamutuk ho Parlamentu Uniaun Europeia ne'ebé maka destakadu iha Myanmar, hodi espresa arte liuhusi situasaun sira ne'ebé maka akontese. Tanba ne'e maka espozisaun ida-ne'e hodi promove de'it arte ne'ebé maka sira espresa ho situasaun sira ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka ita-nia maluk ne'e servisu hamutuk ho Uniaun Europeia ne'ebé maka destakadu iha Jakarta. Hetan apoiu husi Uniaun Europeia Parlamentu, asin, iha Parlamentu nian husi Myanmar maka halo espozisaun sira-ne'e, liuliu iha nasaun sira iha ASEAN. Tanba ne'e mak Timor mós fatin ida hodi sira espresa liuhusi arte ba espozisaun sira. Tanba ne'e maka servisu hamutuk ho señora Lena, mana Lena ho ekipa tomak, ita halo espozisaun ida-ne'e hodi la'o. Ha'u hanoin, ida-ne'e parte ida ne'ebé maka pozitivu tebes, espresaun artístiku ne'e iha ne'ebé de'it. Para ita bele promove pás, estabilidade, maski iha país balu hasoru konflitu, mas liuhusi arte, nafatin promove arte nu'udar dalan ida ba promove pás no estabilidade iha país ne'ebé de'it. Tanba ne'e maka agradese ba ita-nia maun ne'ebé maka mai husi Jakarta, liuhusi, sorry, ha'u hatene, liuhusi Uniaun Europeia, iha asuntu Parlamentu nian, servisu hamutuk Uniaun Europeia ne'ebé maka destakadu iha Myanmar, hodi espresa situasaun sira ne'ebé liuhusi espresaun artístiku, espozisaun sira. Ita atu agradese liután ba mana Lena ne'ebé maka servisu hamutuk ho sira hodi realiza espozisaun ne'ebé maka ohin loron ita halo. Obrigadu. Enkuantu reprezentante UNESCO Jakarta no Timor-Leste, Niall Leahy, konsidera espozisaun referidu hanesan projetu dame nian, istorikamente hafoin Funu Mundiál daruak, no hanesan eventu ofisiál dahuluk Uniaun Europeia nian, depois de Timor-Leste sai membru ASEAN ba dala 11. Tuir nia, Timor-Leste iha konsiénsia barak kona-ba terus, nune'e bele lori perspetiva di'ak ba ema sira iha Myanmar, liuliu feto no grupu minoria sira. Lucky to work a lot between the European Parliament and the Republic of Timor-Leste. We're very, very proud that this exhibition is the first official European Union, European Parliament event since Timor-Leste became a member of ASEAN. It is absolutely fantastic. This exhibition also coincides with European Gender Equality. Bisa bicara dalam bahasa Indonesia? Ya, sedikit, sedikit. This exhibition coincides with European Gender Equality Week and National Women's Day of Timor-Leste. These artists are women artists from Myanmar. They have gone through some very, very difficult things. Given Timorese history, we thought that you would find commonalities and resonance in the experience. Women are part of our life, women are part of our society, and we are very, very fortunate that we get to bring this here. What impact do you think that this exhibition will give to the Timorese and the people in Myanmar? We hope that it will provide a perspective for people in Timor to see what is happening in Myanmar at the moment, what the role of women in the current conflict in Myanmar is, how women and other groups are suffering. Timor has had a long history with repression, through no fault of your own. A lot of these themes your parents, your grandparents will remember. It shows that suffering, as I said earlier, is a very equal experience. There are so many other inequalities in life, but suffering, unfortunately, we are all equal in that. I think Timor-Leste has a lot of awareness of suffering, and I think that you will bring your own perspectives and your own kindness towards the experiences of people in Myanmar, especially women and minority groups. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.